TRIPURI 나와 두마시사네 Jotono Phung kaham tini seng sabung brong sin Nukhung Surima Panda kaime hai tin beseng kaina thang tango ge sini Surima Panda jotono no nai tongne rang no Nukhung ni ngai te an sak sorai ni ngai hambai ya phari seng tini Nukhung Surima Panda single ne chene sagang sung pila de samung tangsa de sagi sing single ne ara samung ke Jisoo chini kijing kaham Jisoo chini kijing kaham chini bebak sumsoka chini kokai torni thani hen ke tong thok ma manai Bini tong thok sung rom liya Dukha kosto manjaka Sini pani thani sanke Biyal bebak pai thangna Jok ma bebak pai pru Debo dukho kosto Poito mano takip sidi Bono ring mang se tong di Bo hai kijing boro manai Chini dukho rujunai Jisoo chini dosa siyo Surima bainu romdi Je pro chung lengui tong Grimani bai sundruo Jisoo ni loge o tong di Bono ring mang se tong di Jai ti bro ro nice le pro A pro boring tong di Bini kuri o krima kre Aro kakjang mamana Ke faidi tawak sung Gathar Bible ni Kok porilai ne Abung tha Sa Korint ni Rem chibani Tang tham chi tham By tang tham chi bre 1 Corinthians chapter 15 verse 33 to 34 Ang khuk tang nai Norok lama ta korodi Logi song hamyarok by tongke borok kahambo hamya engo Norok sisadi sumsok taklaisidi Norok ni bere baksa kaitono sinia tongko Ang okok samano norok ni lazima sungsa se Ang hai khuk nang pine Norok lama ta korodi Loge song hamyarok by tatong Loge song hamyarok by tongke borok kahambo hamya engo Norok sisadi sumsok taklaisidi Norok ni bere baksa kaitono sinia tongko Ang okok samano norok ni lazima sungsa se Kaitor boni kok tharang bisingti jung hai nai kata ke hamari klaisthun Amen. Thake tabak sung kaiten thani surigi paitho subrain suri mumbai pailai nei chin Surima Panda Sing suri lai nai O chokhani apakaitor O phungko chango sing Chini o phungko suri lai ma panda o kaitor nono sing lobo Nono sing khulumbo Nono sing suri o Subrai tebo ojarawo nono sing
belai belai hambai mariwo tamni bagi hingke nang thanai hopung hokolok ma sungna muktri kaham mandri kha sangsani saya sugyani yakni katirui ojrani ni naithok snam masal snamjak salno nang phunuka boni bagi nano belai belai sung hambai mariwo tai phung sang kaitor sung teibo chini sak mang phola nin thani sung yapari dijago kaitor nang yasak jadi tai nang teibo yasak di chini nok nukhung ni chini sung jotono kaitor nang chuno tuidului nang tuidi nini phola bai chubawi nang hamari khlaidi tai chini sarai rok nobu nang hamari khlaidi chini ma pha takubuko haksal sapa tongnai jotono hamari khlai nang chubai tuidului tuijadi kaitor teo sungsani hamya sitrani yakni katirui nang chuba jadi bugra teo subrai jisu sung ojara masuriwo chini dophani bagai chini dophani joto sarai rokno sikla chalai bura burisuk jotono nang hamari khlai jadi nini phola bai khlai nang chuba jadi kaitor tai chini sarai rokno nang hamya sitrani yakni katirui nini phola bai khai nang control khlainai borno tuidului nang tuijadi tai sung teo masuriwo kaitor chini o haste no nang hamari khlai jadi nini musung tui khai nang snamui tisadi chini o haste no jara porichalona khlai tongnai chini chief ministers officers jotono nini morjini bisingtui borokno nang samung tangri jadi kaitor taibo sung masuriwo chini o bharat hani bagai nang hamari khlaidi chini chief prime ministers tai officers jara tongnai rokno kaitor borokno nang hamari khlaidi o bharat hastena o bharat hano kaitor borok kaham ke salok manani naithok ke salok manani kaitor nini musung tui khlainai nang borokno tuidului nang tuijadi bugra tai subrai ojara sung haino hai nini thani sung yaparo kaitor chini sak mang pola nang subajadi tini salkolongma salo nang hamari khlaidi tai chini surimarok sanmarok saya sugyarok sanjama tongke nang nakar khlaidi surima bugra jisuni mungbai apakai tuni thani sano amen gepadi sung paitho subrai ni surimo surigi pailesne chukno hani o chini apha nini mungkathar surijakthung nini ha paithung nini musuktui chungna hao ungma hai o habu ahaineng thung tini nangmani chamung nung chungna rodi bui chini hamya khlaimno chung lakatui nungbo chung hamya khlaimno lakardi chungna belai ke tam jogdi phia hamya yak nikatirodi tei tam khe ha phankra tei chung sasa molbrum brum deba minimangse tini chini surima paika hinba kisa sung muitomano philbrei chinui 42 times chini kokborok ni divorce sung palai lai tongo ge tabo 42 bosoro sung nukha chini kokborok sung sikang 1967 ni chini borok rok kokborok no romance script by demand khai phaimani kintu kha dukho ni kok tak porjonto sung maya ko officially khaijia ko implement khaijia hinba sung kaitoni hamari bai omhai bible kotor ma sung to kokborok no romance script porima tongkha kaitoni hambai te chini New Zealand missionary Reverend B.K. Smith no hambai te boni logyo je chini pastor subanai borombo hambai maro tamike kaitoni subasu sara o sam kotor maro khaimeya henbang borok je translate khaimani english ni kok borok khaimani bagai sung tini joto kok borok srai ke kaitoni kok no busigi sung porima tongkha henbang kaitono ain hai hambai maro te chini je translate khaine pastor cinta ko khojek involve untunai borombo hambai maro teni chini kok borok divorce ni salni mathodo sung hain hai chini kok borok ni development bagai je wansok tongnai borok no haine samkhlai tongnai sui khai tongnai borok no hambai maro kaitor borok no hamai kapling nostan
dini asung nungteng hain hai chini Nukhung Surima Panda no naitongnai joto takubu kurono joto nun hambai oron chini panda mathakjaka hain hai chini khabai khubai naitongnai takubu no kaitor hamai khaitheng jengbo hamai khaitheng hambai hambai Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ